Gat Macar ma ram ba luny. Bia ŋa̱c yɛn ɣöö ja̱a̱ŋ tekɛ kɛ ɣöö dee assassinate mɔ a bi luny kɛ jɛ. Mi bia ŋa̱c yɛn jay ɣöö diaal mɔ a bi luny kɛ jɛ. Ɛ bi gat a bɛ ra Gat Macar ba luny ba kɔ assassinate guanan ca bi ri ca luny thi̱n. Nɔnɔ go̱rɛ guɛy mi gɔaa kä yɛ yɛn ji̱ IO kä go̱rɛ study mi gɔaa kä go̱rɛ bia liŋ a gɔaa, go̱rɛ bia liŋ a gɔaa. Cuɔr jɛn naŋ as a personal. Cuɔ gat jɛn Gat Macar gat nuɔrɛ mi ruac ŋä thi̱n muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm Gat Macar gat nuɔrɛ kä wun nuɔrɛ. Mi ci duundɛ budɛ bɛɛkɛ den cuɔ banɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ jɛ kɔn diaal. So ca assassination mi dee tuɔ ɛn thiaanä mɛ. So cɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ nä thi̱n kä kɛ nɛy ti kɔn kulɛ but ɛ di assassination dee bi lɛl ɛ kɛn ca nɛy diɔ̱k ca kɛ nä thi̱n kä kɛ. So mi bia ŋa̱c ɛn yɛn wärä diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw ɛ ɣöö gatdun ca dee assassinate ɛn thiaanä mɛmɛ. Ɛ group ja̱a̱n ɛ buɔɔr ti kɛn ca Gat Macar ca bi luny jɛn cɛ buɔɔr kɔn nä ɛ Gat Macar lorɛ kɔ dee nä kɛ gar ɛ buɔɔr. Naŋ ni jɛ very seriously kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ gɔaa mɔ duɔ̱ɔ̱m bia liŋ ni jɛ ca muc ni ja̱a̱n diaal ta̱a̱ mu wɛth yɛ ti ja̱a̱n diaal ji̱ ti thi̱n. Ɛn mehim kɛ gar ɛ buɔɔr. Kɛ ti go̱o̱r kɛ ɣöö ka ca ŋa̱c ɛ kɛn ca lar kɛ ma kuɛ lueth kɛn Kuɔl Manyaŋ ɛn ɣöö Riek Macar ba luny ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. So kɛn ɛ ba assassinate kɛn mi ca bi na wur in cɔal ɛ Salva kä bi nɛ na raar kamɛ känɛ wä kamɛ känɛ wä sijin ɔ. Share jɛ kɛ yɛ kɛɛl in video mɛ kä go̱o̱rɛ ɣöö banɛ thar banɛ jɛ go̱o̱r. Yɛn in kɔ la go̱o̱rɛ jɛ. Wiaa go̱o̱rɛ thar kä duɔ̱ɔ̱r. Okay. Wiaa go̱o̱rɛ tharɛ. Riɛŋɛ. Riɛŋɛ, I will come. Tell mom. Come, come, come. Tell mom. See, watching TV. Mom is here. Come, Baba, mom not here. Mom not here. Go call her. No, come. I'm coming. Come, Baba. Go̱o̱rɛ wä bia share video mɛ very important. Please, please. I will come. Wait a minute. Give me 5 minutes. Want me to call Garkos? Yes. Go call Garkos. Go̱o̱rɛ wä video bia share gɔaa kɔ assassination cɛ dee tuɔ. Thank you, Professor. Thank you. Mi di lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm. Assassination cɛ dee tuɔ kä Jubɛ ɛn thiaanä mɛmɛ. Mɛ ca Gat Macar ca dee wä assassinate. Yɛn ji̱ Jubɛ lua̱a̱nɛ kɛ go̱rɛ. Kä yɛn i̱ ti kɔn i̱ te kä Jubɛ lua̱a̱nɛ kɛ wä bia nɛ kam accurate information. Assassination cɛ dee tuɔɔn thia̱a̱n mɛmɛ kä Garä Buɔɔr correctly kä Garä Buɔɔr. Cɛ kɛ ci kɛn ja̱a̱n diaal tuɔɔn kɛ bap. A yɛn jɛ wä ja̱a̱n kɛ ji̱ tɛran, but dee ti kɔn ca dee lɛl kɛn mi nan. Ɛmɛ muɔm mɛmɛ duŋ Garä Buɔɔr kɛn ca kɛn kɛ 1991 ca Gat Macar ca dee luny. So cikɛ wä ca mac ca wä duee kɛn and then ca ni da̱ŋ diɔ̱k ca kɛn. So nɔnɔ, go̱r information mɛ bia jɛ nyɔk proof kä wiaa go̱r jɛ kan telephone kun, especially in jɛ IO ti kɔn in tiak a good connection. Thank you so much, Karkon Dieu. Thank you. Go̱rɛ jɛ accurate information. Cɛ information mi la nɛni ɛ baŋ cɛ dee tuɔ. Kä dɔŋ dee tuɔ ni wukit. Cuɔr ku guic ni walɛ mɛ cɛ kään attempted assassination ni cɛ kään kärɛ tuɔ walɛ mɛ kä dɔŋ cɛ dee tuɔ run cɛ dɔŋ cɛ dee tuɔ muɔlɛ. Go̱rɛ wä yɛn ni kɔn tekä Jubɛ. Bi wä jun te cuŋä kɛ wä Jubɛ te pany tekɛ tension di na ruac kɔnɛ. Jubɛ na ruac kɔnɛ tekɛ tension mi diit. Kam mi group na. So yɛn tiɛɛr rɔɔdun kä tiɛɛr jɛn wä kidɛ rɔ mar kɛn wä kidɛ na yiëë, especially a wa thiaŋ amɔ la bɛjɛ. So yɛn go̱rɛ jɛ yɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw ɛn wä assassination ɛmɔ cɛ dee tuɔɔk kä gatdun mɛ mɔ wun wärä mɛ dee wä na. Kɛ kɛn mɛ wa luny African Union bi nɛ na before kärɛ na ben kä public ɛ kɛn lial kɛ kɛn nɔ kan. Kɛ jiök kɛ African Union mɛ wi̱i̱ luny bi nɛ na ɛ threat mɛ kualɛ go̱o̱r nɔ bi Gat Macar bɛ te yieenä. Min kualɛ go̱r ni wä nɛnɛ ɛ bi Gat Macar bɛ te yieenä. Ko kɛn nɛnɛ ba wi̱c muɔ̱n kulɛ threat wä Gat Macar mɔ a luny bi nɛnɛ tɛ ni di go̱r kɛ näk dɛ kulɛ ŋuan ta̱a̱ dɛ yieenä ko ba ji̱nä. Min ba lɛl kɛn nɔ ɛ threat kɛ wä go̱r kɛ ba wä Gat Macar ɛ jɛ te yieenä ko tɛkɛ ni di go̱r kɛ näk dɛ. Bɛ te kä secure ba kɔ yɛn, bɛ te luaak kɔ ba ji̱nä ba kulɛ ciɛ safe rɛy luaak kɔ nɛy ti kɔn in go̱r kɛ näk dɛ ca bi nɛn ɛ kɛn wi̱c carä ɛ jɛn in go̱r kɛnɛ ca go̱r nɔ nɛ ɛ ba kun nɛ right away kan go̱r nɔ bi wä tekɛ insecure ba wä Gat Macar ca bi luny, ɛ ba nä mɔ a luny ɛ cɛ ja̱ŋ ya diɛn kuŋ thi̱n kä wä mɔ a luny ɛ ba nä. So kä cɛ dee cuɔ̱ŋ kɛ kuäär kɔ ba nä. So a threat. Thaban ŋa̱cnɛ raan mi cɛ bi go̱rɛ bɛ ji̱ threat bɛ ja̱ jɔkä bɛ wi̱c muɔ̱n jiön nɛ ŋänɛ ram mɔ lo̱k jɛ ba muc nɛ ti nɛ ni ca dee nä nɛ ti nɛ ko lo̱k jɛ nɛ ti. Mɔ cɛ ŋä kɛ tham, thank you, thank you mɛ kuɔth. So jɛn dee lar yɛn ɔ yɛn nuɔrä. Pay attention mi gɔaa kä ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi cia liŋ cuɔr jɛ la naŋ rup rup, cuɔr jɛ naŋ kɛ gak, cuɔr jɛ naŋ lap kuëëth, cuɔr jɛ naŋ ɛ kac. Go̱o̱rɛ thar kä duɔ̱ɔ̱r first bia duɔ̱ɔ̱r kulɛ nyɔk kɛ ɣöö bi bä raar kɛ jɛ kɛ bi ɔ nyɔk kuën jɔ thar kä duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r cu bi liŋ ni ru bi rɔ bar thin no. Nyɔ thar kä duɔ̱ɔ̱r kɛ go̱o̱r bia kulɛ bä raar kä attempted assassination mɛ ca dee lɛlɛ ko ca dee nä mɛ ca dee nä ni gua̱n di̱i̱dɛ bia bä raar kɛ jɛ gɔaa kä bia jɛ liŋ gɔaa liŋ jɛ a yɛ cɛ lath kä cuɔr a gak. Ca dee na puc pat cɛ kään kä kɛ cop guäth nan te Gat Macar thin. Kɛn dee wä na puc. Ko dee wi̱c muɔ̱n kulɛ jiök kɔn nɛnɛ ɛn hakɛ jɛn ɛ ti ca lɔ diɛn ŋäc ti unknown gunmen but cakɛ nä nɛ diɔk. But kɛ ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Kɛ ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Kɛ ja̱a̱ŋ nɛth mɛ kuec luɛth mɛ kɛn a Kuɔl Manyaŋ nä. Ci kɛn ca Riek Machar dee mɛ luɔny ɛ kɛ Riek Machar cɛ kɛ nä ɛ cɛ na nä kɛ 1991. Ɛ jɛ nan te Riek Machar luaak kä kɛn kɔn yan kɛ Riek Machar kɛ nɛth mɛ kuec luɛth mɛ. Kua security kua lɛ go̱rɛ wä ba provoked bi ji̱ African Union kɔn dee Riek luny ba wä ram ca dee luny kä ba nä. Ku ca ŋäc ti ji̱ African Union tekɛ wi̱c ba kulɛ wen nɛ nɔ lo̱k ni ram mi lo̱k ni ca wä bia luny. Ɛ jɛ ni go̱rɛ ba näk ni jɛ na kulɛ ŋuan ta̱a̱dɛ luaak kä wä ba ji̱ nä mi wee bɛ raar. Ɛ plan in go̱r kɛ kɛn ko lo̱k kɛ wä ba wee ca Gat Machar ba luny. Ba nɛy ti kɔn kulɛ ben ni dee Gat Machar luny ba kulɛ moc kɛ dual. Bi Gat Machar bɛ kulɛ dual kɛ bi na dual kɛ bi na dual Gat Machar ba ji̱n ɛ Gat jɛ ci bä raar. No change in lar kɛ jɛ kɛ cap. Lar kɛ jɛ ŋäcä mɔ cɛ ŋä kɛ tham yɛn wärä diaal mɔ cɛ ŋä kɛ tham. Lar kɛ jɛ ŋäcä ɛn ca lar mi nan kɛ thiaŋ kɛ wun ɛ nɛ dɛ kɛ wä. Dee guandit dee was nit kɛ moc kɛn am ni zaza wä ko ba kulɛ wen nɛ ti kɔn ni ti te wi̱c ti dee Gat Machar luny yɛ Gat Machar lo̱k kɛ jɛ puc. Ɛ Junubin diaal ca dee wä na ca dee bara nhiamda. Jɛn go̱n ba African kulɛ nyuɔth wä African Union kulɛ nyuɔth wä kɔn lo̱k ni Riek Machar. Tɛn i̱ lo̱k Riek Machar ti ci manä kiɛn na ti go̱r kɛn wä Riek Machar ba ŋath ni jɛ ca ba nä ni jɛ kɛ ba kum. Kä si jin ko nɛ tɔ ba ji̱ ben nɛ tɔ ba nä kɛn mi wä te raar. Kä mëë ka kɔn bara walɛ kɛn. Mëë ka kɔn nɛ walɛ kɛn ŋu. From 1991 wä mänɛ 2011 ɛ dal wä 2013 ŋu ka nä kɛn mi go̱r kɛ nä dee kɛn. Mi dee na kul bä threat walɛ tɛ Gat Machar ba wä go̱r wä ba wi̱c muɔ̱n jiɔ mi wä bɛ raar bi nɛ nä. Mi dee na kul ku Gat Machar wä bɛ raar bi nɛ nä. Ɛ Gat Machar ŋa̱diɛn kuɛ jɛ kɛn mi la jäl ni nhiamdiɛn Bor. Kä la wee nɛ Bor kä jäl nhiamdiɛn ca bi kucä kɛn nɛy. Cɛ bä la cɛ pacɛ dap ŋɔlɛ Gat Machar pacɛ nɛn kɛn. So yɛn Nuɔrä gatdun go̱rkɛ woo banä ɛ ja̱a̱ŋ, go̱rkɛ banä ɛ ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Especially kɛ ja̱a̱ŋ Buɔɔr kɛn cikɛ bum, kɛn ca rɛy Lɔkä däk kɛn, kɛn nɛnɛ ca rɛy Nuɔrä däk kɛn, kɛn ca rɛy Jikäny däk, ca rɛy Pangak däk, kɛn they are very strong. Dee nä kɛn wä kui̱dɛ go̱r kɛn bar kac kɛnɛ. Liak Gat Machar cɛ ciɛ liak palɛkä ɛ wun Nuɔrä. Cɛ dap kɛ wunä. So cuɔrɛ jɛ ŋar, cuɔrɛ ŋar jɛ yɛn ja̱a̱ŋ Buɔɔr, yɛn ja̱a̱ŋ Buɔɔr da̱k wä go̱r mɔ bia jɛ. Da̱k wä go̱r mɔ yɛn ja̱a̱ŋ Buɔɔr bia jɛ. Deŋ kɛ Bo̱r da̱k wä mɔ go̱r yɛn mɔ bia jɛ. Cuɔrɛ la buɔt ɛ wee ɛ ci lɔw, ci lɔw diɛn tiɛ jɔw, ci lɔw wä rɛ pek kɛ wä bɛ cia gɔw kar na gɔw. Da̱k wä mɔ go̱r yɛn, yɛn ja̱a̱ŋ Buɔɔr bia jɛ. Cuɔrɛ ŋar kɛ mac. Cuɔrɛ ŋar kɛ mac. Da̱k wä mɔ go̱r yɛn, yɛn ja̱a̱ŋ Buɔɔr bia jɛ. Cuɔrɛ jɛ naŋ kɛ puɔ̱ny Riek Machar, cuɔrɛ jɛ naŋ kɛ puɔ̱ny ŋa, wuni bia jiɛn da̱k go̱r yɛn mɔ. Na Kuɔl Manyaŋ na kɛnɛ wuni cɔalɛ Makuei Lueth na thia lär yɛn mɔ, wuni bia jiɛn da̱k. Cieŋ cia wä lɛ Nimule, cuɔrɛ bä cia rɔ tɔ̱ kɛ Nimule, cia gɔw. Cia la safe kɛ te kam nun kɛ Uganda, te kam nun kɛ Jubɛ, dɔ̱ŋ cia la safe, wuni kar la safe yɛn ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Cuɔrɛ mɛ jiɛ, cuɔrɛ jɛ kuɔthin. Yɛn ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Wun Nuɔrä näkdɛ, wuni jiɛkɛ. Lar jɛ yɛ gɔaa. Cäŋ ram ci, cäŋ ram kɛ ŋɛny, cäŋ ram tëë kɛɛl dee yɛn a. Cäŋ Nuɔr mi tëë kɛɛl kɛ Jubɛ nan dee yɛn a. Cäŋ Nuɔr mi tëë kɛɛl kɛ kumɛ nɛn a tuka ni kɛ run dee ran ka jɔw run. Nɛn a ŋuɛn mɛ tuil ti kɔn guɛy ciɛ run dee ran ŋɛny kɛ kɛ. Cuɔrɛ guic ni ɣöö nɛ Gat Machar kɛ dɔŋ, ɛ very simple. Cäŋ Nuɔr mi tëë kɛɛl yɛn ji̱ Jubɛ run, ɛ ji̱ ram dee kɔ duay mac jɛn. Cäŋ nɛ Biɛl Pam run mɔ run dee kɔn dä, kɛ dee kɔn tëë kɛɛl nɛ kɛ Biɛl Pam. Cuɔrɛ baŋ, cuɔrɛ jɛ puɔth lɛ yɛn ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Ŋäcni lo wä South Sudan dee tekɛ peace, ŋäcni yɛn ja̱a̱ŋ Buɔɔr lo jɛ ko ba ji̱ ŋa̱c cia yio̱w kual. Ba ji̱ ŋa̱c cia yio̱w South Sudan cia kɛ.